E sátigin dekíyore onoráttun sádaron sáti nan lagileyó, kintu iín honó sádaron sáti noó, iín óiyede bullet proof sáti. E sátiginor mazé guli marilé guli nofocé de endilla hódin sáti. E sátigin óilde Racíyar toiyari becá bicí hótara hódin sáti, ze sátigin bái gulir bullet nogole de endilla hódin sáti. E bullet proof sátir hotágin fúniyore biccác nolagileyó, kintu cótti hódin iín bullet proof sáti, gulir gulále támai di fare de endilla hódin sáti. Biccór oinno dec ókkolor mazé risarc goilleyó e sátigin loi fottóm cúrur mazé Raciyaye toiyari gorí deháiye e sátiginoré. E sátigin raza ókkolor nirafottálla bóliyore, sefthílla bóliyore bebohár gorí táke. Kessú raza baáir óde thaimor mazé e sátigin dehá za óile razar átot noóile bodhigardor átor mazé. Ze honó ducmon ókkol hámla goille mottor e sátigin meliyore hefazot táki fare fán rakí de. Bullet proof blanket. E bullet proof blanket gó átor mazé loi tákile tuáñttú lagibó de uggúa bek loiyóre raza ókkolor fisé ene gúrer fán lagibó. Kintu iín raza ókkolor sefthílla bóliyore e bullet proof blanket gó loiyóre táke de razar sámne. Fisónor dhákottún bodhigard ókkole e bullet proof blanketor bek gó loiyóre átor mazé sob somoi raké raza ókkolore hefazot goríbolla bóliyore, ze honó ekkántu akromon óile mottor e bullet proof blanket gó meli feli fare fán goríyore. E bullet proof blanket gó dekíyore tuáñttú hombolor moto lagileyó hombol noó, e bullet proof blanket góye ze honó gulir bulletor hóthar mazé támai feli fare. E bullet proof blanket gó becá bicí bebohár goré de president ókkolore basaibálla bóliyore. E bullet proof blanketor bútore faibar táke, e faibar iín becá bicí hótara hódin faibar, e faibar iíne gulir bulletore támai feli fare hóthar bútore. E bullet proof blanket góre hók goríyore loile mottor lage de uggúa bekor nan lage. E bullet proof blanket gó becá bicí bebohár goré de dóni manúic ókkole, raza ókkole, endilla president ókkole becá bicí bebohár goré nizor sefthílla bóliyore. Onorá dekódde bol gó sádaron bol no lagileyó, kintu ibá uggúa sádaron bol noó, ibá uggúa becá bicí hótara uggúa bol. E bol gór mazé luwai asé becá bicí cókticáli kemera. E bol góre bifot mikká zagat, osina zagar mazé félai dile, melai dile mottor bála goríyore fotóre kepcar goríyore liyane, vidiyo goríyore cúndor goríyore aró liyane. E kemera bol góre dekíyore tuáñttún endilla lagibó de gura fuainde bol maijjé fán lagibó. Eskara lagibó, eskara lagileyó kintu eskara lage de jiníc noó e kemera bol gó. E bol gór mazé kemera asé de, kemera e bana emmikká vidiyo goré de noó. Ze honó uggúa rumor mazé zodi mela diye de óile e rum ibár mazé ki asé de sairó dhákottún vidiyo dáron gorí felibó. Vidiyo goríyore oinno uggúa dhibaisor mazé otometik far gorai dibó, mobailot ók, lepthopot ók, honó mikká far gorai dibó. Tarfore hoi faribó de e zagaganor mazé ki asé de. E kemera bol góre becá bicí bebohár goré de ze honó uggúa rumor mazé, ze honó ekkán góror mazé honikka asé fán lagile, goilti ó boi lagile, tarfore agottún e kemera bol gó fathai di fele de. E kemera bol gó fathai di felile ótfa de e kemera gór mazé ki asé né nái ótfa. E kemera bol góye dúa zagar mazé, andár zagar mazé yó esposto bábe sóbire, vidiyore gorí fare. Net gan, zalor guli, onorá e zalor gulir hotá gó fúnile taajjub mikká ói zaibói. E net ganottún honódi bullet bair no, net ganottún zal ókkol bair ó de. E net ganoré bebohár goré de drone ókkol dóribolla bóliyore. Gura gura drone ókkole fous ókkolore maitto aile tarfore e net gan íba mariyore drone gínoré dóri féle. Thík gorí marer de dekíle zalor mazé mas foijjé fán goríyore berai súraiyore drone gán fori zagói. Guli gán oinno gulir moto noó, e guli gán maribar fúañti fáyar óibo de ekkán zal, e zal gán zaiyóre drone ókkolore berai súrai dóriyore félai di félaibo. E belon gán sádaron belon no lagilé, kintu ibá uggúa sádaron belon noó, e belon gán óilde beca beci hótara uggúa belon. E belon gán dekíyore folitinor belon mone hoileyo, e belon gán beca beci hótara hás asé. E belon gán toiyar goijjé Raciyar ekdol saintise. E belon gánore banaiyé de nozordarilla bóliyore. E belon gán mazé táke de beca beci hótara radar, tarfore 3D kemera. Drone ókkolore nozordarilla dile moto drone ókkolor sañs fúrai zagói, kintu e belon gán mazé honó sañs no fúra, uri uri táke akacor mazé. Ede radar asé de ar kemera asé de, kemeraye radare kepcar ókkol fata manúic ókkolor hañsé. Cótru ókkole ki ki gorédde ín sai fare e belon gánor maiddome kemera asé de yían loiyóre. E belon gánore 7 din foijjonto ektána akacor mazé rakí di félai fare urai uraiyóre. Bála goríyore nozordari gorí fare, sóikkal di fare, bodhari elaka zagar mazé. Sobse taajjub hotá óilde e belon gán 200 mitar uore uiththé de dekíle onna fa, oinno decór manúic ókkole, oinno manúic ókkole onna fa. Onna fa de ótolla bóliyore e belon gánore bebohár gorá beca beci asan, beca beci zuitor sáñte gorí fare. Video gán saiyóre hondilla laiggé comment goríyore oboicco zanaiban, ar aijjó zodi share no goró de óile share goríyore oinno zonoreyó dekár cúzuk gorí diban.